Well, croeso I sesiwn yn rhan o Steddfod Amgen, sesiwn amddysg ydy hwn, a sesiwn lle da ni'n mynd I fod yn trafod barddoniaeth. Ac I wneud hynny, dwi'n cael cwmni, wel, dau ffrind dwi yn ogystal a dau fardd, sef Dyfan Lewis a Caryl Bryn. Mae'r ddau ohonyn nhw yn feirdd sydd wedi cyhoeddi gwaith. Dyfan wedi cyhoeddi gola mawr a cherddi eraill, ac mae o'r fi'n cyhoeddi cyfrol o sgrifas dwi'n iawn, ia, Dyfan? Na ti, ie. Byddwn ni'n plan I weld hwnna. A Caryl wedyn wedi coeddi hwn ydy'r llais tybad. A na I gymryd y cyfle yma, Caryl, I dy longyfach chdi'n fawr ar gyrraedd rhestr fer yn llyfr flwyddyn categori barddoniaeth. A dwi'n gwybod pryd mae hwn yn cael ei darlledu, ond dymuno yn dda I chdi yn hynna. A hefyd, llongyfach chdi, oherwydd ti yn un o gyfrannwyr y gyfrol byw'n fy nghroen nath ennill gwobr Tîr na'r Og, felly llongyfarchiadau fawr I chdi, Caryl. Yeah, sesiwn yn trafod barddoniaeth ydy hwn, a wel, dwi'n falch o gael cwmni dau fardd ifanc I neu hynna, a dwi'n deud y term yna, a os dwi'n onas, dwi ddim yn licio y term beirdd ifanc, oherwydd mae ychydig bach yn cael ei ddefnyddio pam dydy rhywun ddim yn cael ei dderbyn fatha bardd go iawn ella, a dwi'n roed I clywed beirdd hun yn cael ei galw'n beirdd hen neu hen beirdd o ran hynna. Ond ta waith, oedd y cwestiwn gyntaf ni'n fel, sa ni'n mynd yn ôl chydig a gofyn lle nath y diddordeb yma mewn barddoniaeth ddechrau I chi eich dau? Na I ddechrau fo chdi, Dyfan? O, iawn. Wel, mae'n anodd mewn gwirionedd achos ges I rhywfath o fygwraeth eitha brintiedig pan mae'n dod at farddoniaeth mewn ffordd, achos bod dad yn barddoni, o'n i'n cael yn llusgo un o sweithiau barddol pan o'n i'n fach, a am o'n i, ti jyst yn, sa'n mor ydych ti fel yn sylweddoli, hynny o'n i bach yn bod trwy holl beth ar y pryd, ond ti yn socio yn y peth yma i fewn ag I ti, pan I ti roi dran yna. Felly, sa'n gwybod, oedd e wastad o gwmpas y lle dy fi mewn ffordd, pan o'n i'n fach. A wedyn, mae'n siŵr, o'n i'n sgwennu cerddi a pheffau ar gyfer yr urdd yn yr ysgol. Fe mae pawb yn neud am o'n i. Wedyn, yn yn arddegau nes I ddechrau sgwennu er mwyn fi fy hun. Fel rhyw ffordd o gael gwared ar yr holl angst yna yma. Mae pawb yn neud deimlo wrth da fi'n hun efo. Ie, a dyna ni am hwnni, dyna'r ateb. Ti'n rhannu... Dwi'n siŵr. Ti'n rhannu'r un profiad a Dyfan, Caryl, neu ti o brofiad tipi, gwahanol? Swn i'n dweud bod fi o brofiad hollol wahanol a dweud y gwir. Ges I ddim yn magu a dweud y gwir fel na dona neb mewn ffordd yn barddoni. Dwi'n mynd dweud yna rhyw hen limrigio, falle yn dim byd o ddifri fel petai. I atab y cwestiwn, dwi'n meddwl lle ddoth o gyda fi oedd, oedd yn meddwl I yn feddwl gwahanol iawn o'n I yn sylwi, doedd gair ddim yn cael bod yn air, oedd rhaid iddo fo olygu rhywbeth arall, oedd rhaid I, dwi'm yn gwybod rhywbeth nhw'n cael olygu rhywbeth, ac o'n I'n sgwennu hynny lawr bob tro, a dim tan o'n I'n hun, tua 40, 15, nes I sylweddoli bod fi yn licio clywed y geiriau o'n I 'di sgwennu yn blentyn mewn rhyw ffordd benodol, a o'n I'n rhaid heini at ei gilydd, a erbyn cyrraedd y brifysgol, mi oedden nhw yn farddoniaeth heb I fi wybod, lle, felly dyna sut nes I wneud yn ffordd I mewn i'r maes. Dwi'n ynddo fo rwan, lle. Pam fysa ti'n dweud wedyn, ta Caryl, pam bo barddoniaeth fatha cyfrwng yn apelio I chdi ella I gymharu fo cyfryngau eraill y sgwennu? Y peth ydy fo barddoniaeth, dwi'n meddwl, mae gen ti gymaint o ffurfiau gwahanol o farddoniaeth erbyn hyn. Dwi'n meddwl bod o yn dy adael di I wneud fel ddynod ti efo geiriau, dwi'n meddwl, dos a ddim strwythyr benodol os na bod chdi yn sgwennu ar gynghanedd, lle. A dwi'n meddwl na dyna, yr hyddi, dyna fo dwi'n meddwl, yr hyddi, ond eto, bod chdi'n gallu deud rhyw fath o gyfrinach yn y fo hefyd, lle dwi'n licio'r gwrthdyndra rhwng trio cael negas drosodd yn cadw'n ôl. Ti'n dall beth i feddwl? Bydd ti yn teimlo bod tebyg dy fan? Ie, mae nhw'n ffordd neis o'r rhoi, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl gyda barddoniaeth, mae'n y gyfle I ti fynd mewn I rhyw thema neu rhyw syniad, a
mae yna thema nesaf ni yn gweddi y ffurf o gerdd bron y bod, a ti'n stretcho'r peth mas neu ti'n mynd mewn i'r un peth, a mynolu ar un peth, a myfyrio'r un peth, ac yn triol cyfleu hwnna i'r pwy bynnag ti'n darllen yn gwrando arno beth i ti'n neud. Ynta. A dwi'n hoffi'r syniad yno bod yna gyfrinach hefyd, a bod ti'n triol dangos oedd ti'n cyddi o rhywbeth hefyd ar un pryd, mae hwnna'n nes. O'n i'n di ddeud yn peth ond, o'n i'n licio hwnna fedd cario o'r gyfrinach na. Dych chi'n heddiw mae yna sawl dill a modd o gyfathrebu, dych chi'n ffurfiau gwahanol, straeon, blogiau, erthygla. A fe swn i bron iawn yn dweud bod post fatha Facebook, pethau'r Twitter, fatha rhyw edefyn Twitter, post Instagram bron yn mynd yn genre sy'n enw ei hun, wwan. Ydych chi'n teimlo bod berddoniaeth ochr on ochr a hynna dal yn berthnasol heddiw fatha ffurf? Caryl, be amdano chdi? O, yn sicr. Y peth ydy, dwi'n meddwl, mae pethau yn symud efo'r oes. Mae bob dim yn symud efo'r oes. Ond os y ti yn sgwennu am rhywbeth sy'n gyfoes drwy'r radag sy'n allu ddod sy'n berthnasol i bob oes, dwi'n trio ddweud, mae o'n mynd i fod yn berthnasol drwy'r radag eto, lle de. O, yn sicr yn enwedig, ti'n sbio ar bamfledi a cyfrola diweddar, maen nhw yn bwysig o berthnasol ynddo, yn sicr. Be di dy deimladau di am hynna, Dyfan? Oherwydd, i bob pwrpas a ti'n meddwl na barddoniaeth ydy y ffurf fysa'n gweddi'r oes oherwydd mae o'n grynod, ydy? A ti'n meddwl, da ni'n mlycio pethau hir a felly dyddi yma, felly am wni, mae o'n gweddi, dyddi? Wel, ie, yes, sy'n cytuno gyda ti. Mae yna farddoniaeth i ffindio mewn past Facebook a mewn trydariadau hefyd, heb swnio'n rhy siwdi. Dwi'n meddwl weithiau mae yna pobl yn sgwennu wedi cael eu cyflyru dyddiau yma i cael eu sgwennu mewn dill reit gryno. A efallai, wel, ni'n mynd mewn i cwestiwn nawr, beth yw barddoniaeth y te, sy'n beth anodd i ateb gweud y gwir, ond I just rhoi label ar rhywbeth i ddweud, o, mae hwn yn gerdd, neu mae hwn yn drydariad, neu beth bynnag, lle mae'r ffin yna, lle mae hwn yn stopio. Felly, dwi'n meddwl mae ymwneud gyda'r naid yna o ran beth mae'n galw'r peth i ti wedi sgwennu bron y bod. Mae pobl yn sgwennu cymunegu hynna'n. Mae'n rhywbeth sydd yn ymdybygu i farddoniaeth o ddydd i ddydd heb sylweddoli efallai, sy'n ni'n dadle. Ie, yeah, dwi'n meddwl bod chi'n gywir ydy yna. Da chi'n cofio de y gerdd gyntaf erioed i chi ddarllen a meddwl, o oh, waw, mae hwn yn siarad efo fi, neu nath o roi gwefr i chi. Nath o unrhyw gerdd erioed wneud hynna i chi, Caryl, sy'n ti wedi cael profiad fel e, a wyt ti'n cofio y gerdd? Yndo, dwi'n cofio, dwi'n meddwl mae hon yn un o'r unig gerddi, dwi'n di hadrodd i esbelan, de. Ond dwi'n cofio gobaith gan Geraint Lloyd Owen. Sio fi adrodd hi? Dwi'n cofio i, de, cer amdani. Felly, ia, gobaith. Rwy'n ofni'r distawrwydd sy'n dyfod, distawrwydd i dostur y ser, fy mhobl na fynwch ymwared, rwy'n meithrin eich marwn fy mer. Ond eto, ni allaf o'n peidio a chredin fy nghalon ddofn fod yr hen fynyddoedd yn ama ac yn lwytran o gwmpas rhag ofn. Dwi'n cofio darllen honna gynta, a mor ar olwg gynta'n arwynebol ac yn creu'r darlun ma o'r mynyddoedd lly'n gwarchod ni. Ond eto, rhyw fath o wacter, fath o dwi'n deud, be dwi'n licio am farddoniaeth ydy wbeth sy'n gallu darlunio yn arwynebol yn gwneud llun, ond eto mae yna negas ofnadwy o ddofn, dwi'n dwi'n modd efo hynny. Felly, ia, honno sy'n aros efo fi, a neith aros efo fi am sbilan hir, dwi'n meddwl. O honna, yn gerdd, nes ti ddarganfod dros dy hun yn atho athro neu rhywun ddangos i chdi? Dros dy fi fy hun, o'n i licio porri drwy rhyw hen lyfra, felly dwi'n cofio dod â draws hwnna, godd i'n eitha cryno. Os dwi'n gweld cerdd sy'n rhy hir, na yn syth, er na ddylswn i ddim. Ond na, darganfod hwnna dros dy fi'n hun, nes i, ia. Be amdano chdi, Dyfan, sgyn ti rhyw un gerdd sy'n gofio na gyffwrdd efo chdi? Ie, dwi'n meddwl mai dychwelyd TH Parry Williams yw ei fi. A ni, tro cyntaf ni ddod ar draws e, neu hi, oedd
screensaver fy nhad i, achos oedd arfer ar yr hen Windows, oedd y screensaver ti'n gallu taipio mewn beth o ti'n moyn cael. A fe neidio gornel i gornel ar y sgrin, oedd y llinell ni all terfysgwb de ar byth gyffroed ystawrwydd nef. A ni, rhaid gwybod, o'n i rhyw ddeuddeg falle, dim syniad o fi beth oedd yn meddwl, ond o'n i'n smell, waw, mae hwnna'n swnio'n cool. A wedyn astudio fe'n lefel A, a ie, yeah, jyst syrthio mewn cariad gyda jyst y dweud a ehangder, beth oedd ti'n gallu rhoi mewn i soned, cwbl yn linellau, a jyst adrodd holl hanes meidroldeb dîm roedd y bod, o'n i'n meddwl bod yn wych. Ie, yeah, dim ond bod chdi'n deud o dda fanna, roedd mewn ffordd be mae barddoniaeth yn neud ydy roi dy profiad anhygol ma, mae roi dy mewn chydig eiriad ydy, a un o'n hoff dim ata fi efo barddoniaeth ydy pan ti'n darllen o beth, a ti'n meddwl, o, oh, sy'n i licio sy'n i wedi gallu deud hwnna gystal, fatha, mae wedi gallu mynegu profiad ti wedi ddeimlo ella sawl gwaith, ond ti rioed wedi gallu reid ymwneud geiria, a hynna sy'n rhoi dy wefr na eich di wedyn, de. Pa bardd fysa chi, neu feirdd fysa chi ni henwi sy'n arwyr i chi tan yn waith rhywun, da chi'n edmygu, dyfan, neu ddechrau fo chdi tro fe? Wel, dwi'n hoffi syniad o arwyr. dwi'n edmygu lot o feirdd. Dwi'n edmygu TH, dwi'n edmygu Iwan Llwyd, dwi'n edmygu gwaith, dwi'n pobl cyfoes hefyd, chi'ch dwy, gwaith pobl y stamp ac yn y blaen hefyd. Dwi'n meddwl bod na lot, allai'n galw chi'n arwyr achos bydd yna'n od, ond dwi'n edmygu eich gwaith chi. Felly dwi'n meddwl bod na lot o... Dwi'n meddwl bod pan i ti'n dod ar draws gwaith rhywun a mae ysbrydoli ti wedyn, fel i ti'n dweud, mae yna rhyw fath o elfen i ddigeddus i'r peth, ond i ti hefyd, waw, mae eisiau fi wneud yn well hefyd, mae eisiau fi wthio beth i fi wneud hefyd yn hyn o beth. Be amdano chdi, Caryl, pwy y ti'n fan o'n efo? Wel, yr un pethau dyfan, dweud y gwir, ti'n meddwl, fatha edmygu, dwi'n meddwl ydy'r gair, chi, fel o dyfan, yn dweud, pobl yn ffrindiau o ran yn y maes yma, lle, Osian, mis i'n byw bafom, Sbelan, Elis, Dafydd, Grig Mews, Iestyn, Tain, Cywion Cranogwen, mis i efo nhw am Sbelan. Yr un oed, David, dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, y beirdd ifanc yma, dwi'n edmygu nhw yn fawr, de. Dwi'n meddwl am bod nhw... Ella bod nhw wedi teimlo'r un pethau a fi yn yr un byd a di bod digon dewr i siarad amdano fo, de. A reid o ar bapur a dwi'n berthnasu fo fo. Dwi'n cael y teimlad na oherwydd hynny, dwi'n meddwl. Yeah. Mae'r ddau yna chi yn awduron cyhoeddiedig. Da chi'n meddwl bod hi'n bwysig cael y cyfle yna i gyhoeddi. Dyfan yr enghraifft ti'n cyhoeddi dan, wel, dan fanner dy was, dy hun ydw i'n iawn i ddeu hynny ddo. Sut be mae'r profiad yna'n rhoi i chdi? Ti'n licio clywed ymateb pobl i dy waith i wedyn? O, wel, mae wastad yn neis clywed ymateb pobl ceid o bod nhw'n bod yn neis o fe. Ond dwi'n meddwl, ie, mae'n newid sort of perthynas ti gyda beth wyt ti'n sgwennu, nwaith i ti wedi cyhoeddi rhywbeth yma gan bob o ryw syniad o beth wyt ti fel awdur neu fel bardd neu beth bynnag. Mae gan bob o ryw ganfyddiad ynglyn â dy waith di. Ti'n mynd i ymateb a... Sorry. Di hynna'n ddychryn i chdi bod rhywun... Mae rhywun yn cael mewn welediad mewn ffordd i dy fywyd a dy gymeriad i hefyd ydy. Ie, dyn a nadyn, wel, dyn a nadyn, fel bys y mam yn dweud. Mae pobl yn cael rhyw syniad o rhyw fath o persona, falle rhywbeth i ti'n ymheld tuag ato fel, awdur, ond hefyd, efallai, fel mae Caryl yn dweud, di ti'n cadw rhywfaint o gyfrinach hefyd i bobl trio gweithio mas. Caryl, wyt ti wedyn... Dwi'n meddwl am dy gyfrol di, hwn ydy'r llais tybad a mae llawer o cerddi'r gyfrol yna yn cyfeirio at y brofiad i o golli dy dad. Sut am wn i mae'r rhannu profiad mewn cerddi chdi, mae'n rhywbeth personol, ella bod o'n gatharsis hefyd. Ydy rhannu
profiad I chdi mewn cerddi yn bwysig ar gyfer pobl eraill hefyd? O, yndi. Dwi'n meddwl, fel mae'r ddau yna chi'n enabod I, dwi'n meddwl ffrindiau fi yn yngweld un fath o berson fydra nhw siarad efo fi am wbath a na I fus droi'n rhywun dim byd. Dwi'n meddwl, beth dwi'n dreio ddeud ydy, dwi'n meddwl, mae'r ochr yna na fi fa ffrind I rywun yn dod drosodd yn y marddoniaeth I, lle mae rywun yn gallu ddarllan o. A dwi'n mond yn deud geiriau heb o'r ddeud, er enghraifft, mae'n un gerdd fatha chdi'n sôn o'n am golli dat, wbath fatha gogleiswyd gwegil desgidia bron, dal yn gynnes, dim digon buan I droi'n atsgon neu beth bynnag ydy dwi'm yn cofio hi. Ond yn ychydig eiriau yna, mae rhywun yn gallu gweld, dwi wedi gweld hynna, mae wedi colli thad, ia, nes I deimlo'r un peth, a mae o'n dwts yn fanna, fatha parsel bach, Ti dall beth gen I dyna pa mor bwysig dweud I mi bod rhywun yn just gallu darllen chydig eiriau a bod nhw'n gwybod, mae rhywun arall I teimlo hynna allu. Ie, yeah, dwi'n siarad o brofiad yn hyn y fama, mae da eiriau di yn gysur I bobl eraill, a dwi'n siŵr illa bod hynna'n gallu bod yn deimlad cynnas hefyd yng nghanol rhywbeth anodd iawn, yndi? O, yndi, yn sicr. Dwi'n cyfeirio yn ôl at yr un profiad bob tro o ddarllen cerdd. Nes I sgwennu am wasgaru llwch dat, a nes I ddarllen honno yn lansiad ar adain I Estyn Tain. A yng nghanol y gynnu lleidfa, nath rhywun ddod ato fi a dweud bod gen I hi gysylltiadau efo amlwch lle dwi'n dwad o wreiddiol. Ac o'n addagran I llgadau hi a dweud bod hi wedi colli gŵr a yr un fath o sefyllfa. A dwi'n cofio o'r eiliad honno, nes I sylweddoli pwysigrwydd roedd rhannu, de. Os ydw I, chwod, dwi wedi cael pobl yn dweud, fatha, gynnu fi'r ddawn a neu gallu fo geiria, os fydra I wneud hynny a cynnig rhywbeth I rywun, wel, pam ddim I wneud o, ynde? Wel, diolch bo chdi yn rhannu, Caryl, mae'n amlwg yn dangos bo chdi'n helpu pobl, ond hefyd mae'n dangos cryfder barddoniaeth ydi a bod yn gallu cyfathrebu a helpu pobl fel e. O'n i'n cyfeirio yn gynharach bo Dyfan yn cyhoeddi efo'i wasg I hun, Caryl, hefyd ti wedi coeddi fe gwasg annibynnol mewn ffordd drwy'r stamp. Be ydych chi'n deimlo ydy mantais cyhoeddi fel yma? Dyfan, wyt ti'n teimlo bod chdi'n cael mwy o afal ar dy waith dy hun fel yma? Ie, dwi'n mynd siŵr. Mae'n rhywbeth o'n I moyn wneud. Sa'n gwybod os ydw i'n wneud am ryw reswm penodol. O'n i'n dilyn rhywfaint yn ffrindiau yn y byd cerddorol. Pobl fel Thomas Winfield o'r recordia neb sydd yn rhyddhau stwff DIY fath o beth. A ni eisiau efelychu'r ysbryd yna fewn y byd llynyddol. Mae'n sicr, yn sicr I ti'n cael rhywfaint, wel, I ti'n cael mwy o reolaeth dros sut mae fe'n edrych a sut mae fe'n teimlo a ac yn y blaen, a beth fyddai ti gyda gwasg sefydliadig. Ai dyna'r rheswm dwi'n mynd siŵr. Dwi'n reit ffrindiedig oherwydd bod gennau deulu eitha llynyddol, eu bod fi'n gallu gofyn iddyn nhw am eu hadborth nhw am ddim. Nid pawb sy'n gallu cael golygyddion am ddim, golygyddion creadigol a chopi am ddim, felly achos mae'r gwaith mae'r ein holl olygyddion I wneud yn bwysig, ond nid pawb sydd yn gallu cael mynediad ato hynna heb orffo talu, felly dwi'n meddwl, sa'n gwybod, yndi, anadu. Be amdano chdi, Caryl? Ti'n amlwg yn falch bod chdi wedi cyhoeddi os ti'n annog pobl eraill I fynd amdani hefyd? O, byswn yn sicr. Fes i'n ffodus iawn, dwi wedi cael bod efo criw y stamp o'r dechrau un mewn ffordd lle. Dwi'n cofio Lleisiau teitr sy'n agorachod y stamp yn dod ato fi yn y glob ac yn dweud, o, mae gen i rywbeth newydd ar y gweill. Sa'ch chi'n licio bod yr anno? No, gwybod bod chdi'n sgwennu a falle fatha ma Lleisiau yn gwasi. A ers hynny lle mae'r berthynas rhwngtho fi ar y stamp, maen nhw wedi bod yn ffrind I mi a dwi'n ffrind iddyn nhw a dwi'n falch rŵan bod yng nghyfrol I wedi cyrraedd rhestr fer y categori barddoniaeth llyfr y flwyddyn. Dim yn unig I fi, ond mae o iddyn nhw hefyd oedd yn braf clywed enw y stamp yn ganol yr holl weisg mowr arall fyd. Mae
rhaid i bob dechrau rwla fatha nes i, felly yn sicr am y stamp, maen nhw'n mor agorad i gymaint o bethau. Felly os yna rhywun ar dan sy'n cyhoeddi, dwi'n siŵr sy'n nhw'n fwy na bodlon trafod o leia. Mae'r ddau yn ych chi yn brysur o fawn, eto, dwi'n mwyn licio'r term yma chwaith, y sîn farddol Gymraeg, dde, cos mae'n swnio chi bach yn gaedig, dde, bod chi'n gorfod cael rhyw fynediad i fewn yn efo. Ond sut ydych chi'n gweld y sîn yna ar y funud? Ydy o'n iach? Ydy o'n gyfartal? Dda, a sut fysa chi licio hefyd i'r sîn datblygu, Caryl, chdi i ddechrau tro yma? Dwi'n gweld y cwestiwn yna erbyn hyn yn un anodd i mi. Dwi'n meddwl, mae'n braf gweld y sîn mor iach, mor ffrwythlon. Ond beryg weithiau, ella bod ti chydig... Dwi'n mysio dweud rhy ffrwythlon, ond beth dwi'n drio ddeud ydy. Beryg bod unrhyw beth yn cael y label barddoniaeth erbyn hyn. Lly. I mi, barddoniaeth ydy rhywun sy'n gallu deud rhywbeth, ond bod nhw yn ymwybodol o'r mesura, bod yna rhywbeth ar gliw, yna bod yna rhyw dinc cynganeddol, neu... rhywbeth fel all, erbyn hyn, beth dwi'n weld, fatha ti'n sôn, mae Instagram a pethau, mae bob dim, dwi'n gweld weithiau bod geiriau'n cael eu llecho at ei gilydd a bod o'n gwneud i ffordd i mewn i fyd barddoniaeth, lle. Dim bod fi'n deud bod ti'n bwysig caffin oherwydd mae geiriau cynnion yn farddoniaeth i mi weithiau. Felly dwi'n gweld hwnna'n un anodd i atab ar y funud, ond dwi'n meddwl mae yna gymaint o bethau yn digwydd yn ystod lockdown, mae pobl yn gynhyrchiol a hyn a llall. Felly allas o'n i'n gallu atab yn well tu hwn, tu hynny, ond yn y pen draw, mae pethau'n cael eu deud, mae pethau'n cael eu sgwennu, a dyna sy'n bwysig, mae profiadau'n cael eu rhannu, boed fi meddwl bod nhw'n farddoniaeth eu peidio di hynny moch, ond mae'r sîn yn un iach. Fysa ti'n cytuno bod y sîn yn iach, dy fan? Ie, wel, hynny yw. Am wni, falle bod hwn yn bwynt gyda'r busnes sy'n gyhoeddi hefyd. Dwi'n meddwl mai pwrpas cael fyfyd yn gyffredinol yw i herio pethau. Mae wastad angen herio, a o'n i byth eisiau rili bod yn rhan o unrhyw sîn, ond nawr i ti wedi dweud bod fi'n rhan o'r sîn, felly dwi'n methu rili, ti'n methu rili dianc o'r peth, nag i ti. Na, mae'n byth da i herio y sîn yna, y byd yna yn bendant, a mae pobl yn wneud ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, mae criw, unwaith eto i enw i criw y stamp, pobl sydd yn rhoi platform i awduron a beirdd ifanc ac yn gwthio, dwi'n meddwl, pethau, yn trial gwthio pethau i le mwy democrataidd, a mae hwnna i gymeradwyo, dwi'n meddwl. Mae yna drafod i bod yn ddiweddar, does, ar yr diffyg anghydraddoldeb sy'n yma o'n ffordd ar y cerddi sydd ar y maes llafur Cymraeg ar y funud. Sa chi'n cael dewis un gerdd o'n, a fysa chi'n dweud, mae rhaid i hon bod ar manylwb barddoniaeth Cymraeg, a dwi'n gwybod bod hi'n tyff dewis un gerdd, ond os gynna chi yn, dych chi'n meddwl, fysa chi'n eithaf mod tasa na disgybl yn ysgol yn cael darllen hon, gan obeithio bod nhw'n mynd i gael rhyw wefr ohoni. Dyfan, sgyn ti un, a dwi'n gwybod bod hi'n anodd enwi un yma fe. O'n i wedi meddwl am hyn, a mae... Tyfad, o'n i meddwl am Jarman, geiriau Jarman, o'n i meddwl am geiriau David R. Edwards. O wedyn i ti, tyfad, i fi'n ystyried hefyd ochr rhan gyntaf y cwestiwn yna, a tyfad, ma nhw'n dau yn ddynion gwyn ag unrhyw, felly i ti eisiau ffindio rhyw fath o amrywiaeth efallai yn y profiadau sy'n cael ei fynegu bobl ifanc. Felly, o'n i'n meddwl efallai rhywun fel Kizzy Crawford a'i chan hi Brown Eiraid, rhywbeth sydd yn adrodd profiad menyw ifanc sydd ddim yn wyn o fewn y byd Cymraeg. A dwi'n siŵr byddai hwnna'n rhywbeth cyfoethog i bobl gallu dod ar draws pan maen nhw'n astudio barddoniaeth. Fel,
falle bydd yn adlywyrchu eu bywyd yn nhw'n well na David Arr neu Geraint Jarman. Ac wrth gwrs, dwi ddim wedi sôn, dwi'n sôn am eiriau cneuon fan hyn hefyd, felly mae hwnna hefyd yn rhywbeth dwi'n meddwl dylsen ni fod yn edrych arno o ran cyflwyno fel barddoniaeth fel geiriau I bobl ifanc, oherwydd bod e'n torri lawr yr rhagdybiaeth o bosib sydd gan bobl ynglyn â barddoniaeth yn syth. Ond dyna jyst, dyna'n... Dewis da, dewis diddorol. Be amdano chdi, ta Caryl, pwy fysa ti yn ddewis fatha cerddi roed ar y manylau barddoniaeth? Unrhyw gerdd gyn Grig Mews, dwi'n meddwl mae hi yn un o feirdd gorau sy'n gynnu ni yn y sîn ar y funud, a mae bob un o'i cherddi hi yn ei chyfrol hi ar ddisberod yn anhygoel felly hi yn sicr, unrhyw un o'r cerddi. Cwestiwn arall I chi rwan, sa chi'n cael dewis un gyfrol, a da chi'n dweud mae rhaid I bob person ifanc ddarllan hon. Be fysa chi ddewis, Caryl, na I ddechrau fo chdi troma, gyda rhyw deimlad bod fi'n gwybod beth sy'n mynd I ddewis. Ai hon, na chdi'n meddwl bod fi'n mynd. O, na, chi. O! O'n I'n mynd I ddweud bod chdi'n, o ia, oce, iawn, gyd I glirio pam. Hon, gadael rhywbeth gyn Iwan Hughes. Nath Iwan Hughes ddechrau fel un, fel prif, leisiwr Cowboys dros Botwnog, a nath o gohaifi hon, wyl'n dwytha byn un? Ie, wyl'n dwytha. A mae'n chydig o eiria caneuon Cowboys ynddi hi, a chydig o gerddi mae o di sgwennu, a maen nhw'n brofiadau rhywun ifanc, profiadau go iawn, profiadau dirdynol, di cael ei ddeud yn ysgaf, maen nhw'n anhygoel dwytha modd efo nhw. Mae hwnna'n ddewis diddorol, ti'n cyffwr hefyd efo dewis Dyfan, yn gynharach, ti'n bod y ddau yn ych chi wedi dewis pethau sy'n cysylltiedig fatha geiriau caneuon hefyd. Hmm. Fan, beth sa ti'n ddewis fatha dy gyfrol di, ta? Dwi'n feddwl am hwn. Oh gosh. Dwi'n rhaid I ni hwn mas, gwaes. Hon! Ie, oce, wedyn ni hwnna. gan gofio bod hwn yn sesiwn am ddysg, de, a falla, dwi'n gwybod, fyna athrawon neu disgyblion ysgol yn gwrando dde. Tasa chi fatha beirdd wan yn cael rhoi tips I athrawon ar sut I gyflwyno barddoniaeth I disgyblion a sut I wneud i'r disgyblion yna fwynhau o wedyn ac I roed yr wefr na da chi'n teimlo. Sgynna chi tips, Caryl, sa ti'n gallu argymall rhywbeth i ryw athro sy'n gwrando? O, yn sicr, dwi'n meddwl, yn anffodus, ges I brofiad, oedd o'n rhyfedd, ges I un athrawes oedd mor ddiwiog oedd hi'n anhygoel a nath I ddylanwadu lot ar y newis I fynd ymlaen efo'r Gymraeg. Ac un athrawes wedyn, oedd y profiad yn un oer, mond darllen y cerddi ddim ystyr iddyn nhw. A swn ni yn deud wrth athrawon am ofyn i'r beirdd ddod I mewn i'r ysgol a mond siarad, dim mynd dros y cerddi a dweud y gwir, mond dod I nabod fel bod nhw'n ennyn diddordab lle. O ran hefyd, dim just sticio at beth sy'n ar list tygau ac lefel A. Darllen pethau fatha Hel Llys yn y Glaw, Griff Sol, gadar rhywbeth, Cardiau Post, Gerwyn Williams, pethau Grig, dwi'n dweud, pethau stamp I gyd. A jyst wneud o'n brofiad mwy perthnasol a rhywbeth cynhesach na bod o'n rhywbeth oer mae rhaid rhywun wneud ynddo. Ia, ti'n awgrymu lla mwy o amrywiaeth a wneud o mwy agored, ia Caryl? O, yn sicr, ysdi, dwi'n cofio pam o'n i'n astudio lefel A, er fatha Dyfan yn dweud, wrth y modd efo dychwelyd, ond doedd ni all terfysgo ddeiar, fydd gyffroed I stawrwydd neb I mi. Just y geiriau yna, a neb yn esbonio be oedd nhw, o'n i ddim callach be oedd yn mynd ymlaen. Ond so rhywun yn eistedd lawr efo fi a dweud, dyma, ella ddod profi oedd y bardd yma ni deimlo, ysdi mae hynny cael ei weld heddiw mewn ffordd wahanol gan y bardd yma. Pethau fel as I angen, dim dysgu wbeth oedd ar ieg lle mae'n ffordd ac yn bethau mae angen neud o'n brofiad gwell o lawer ynddo. Be ti'n deimlo, Dyfan? Sgyn ti unrhyw dips I athro sy'n gwrando? Ie, mae hwnna'n un bach odd I fi, achos nes I wneud blwyddyn yma ar y dysgu, a nes I trial dysgu cerddi i ddisgyblion.
A dwi'n meddwl, fel oedd Caryl yn dweud, mae yna problem o ran yr awyrgylch oer yna bron y bod sydd o fewn stafell ddosbarth pan mae'n dod at lynyddiaeth. Dwi'n deall yna i'r rhywyr arall, oherwydd ffordd mae'r cwricwlwm wedi cael ei osod, bod rhaid i chi ymateb mewn ffordd arbennig, ffindio technegau arddull neu beth bynnag o fewn cerdd, a bod y bron o bod yn formuleic. Ond, falle, jyst i fel i dorri'r rheolau am un wers o bosib gadael ystafell ddosbarth, mynd mas i'r awyr agored, darllen y gerdd ar goedd yn y ceir chwarae, neu be bynnag sydd gan yr ysgol i fel lle yn yr awyr agored am hynny. Hwna fydden i'n dweud, jyst am mwyn cael amgylchedd wahanol i'r disgyblion cael profi'r gerdd yn hytrach na jyst o fewn stafell ddosbarth. Cwestiwn i goi wedyn ta, be fysa chi'n rhoi i dip sy'n rhywun sy'n gwrando, sy'n berson ifanc a sydd isio sgwennu? Lle, sut ddylon nhw gychwyn annu? Caryl, fysa ti jyst yn argymall sgwennu gymaint sa chi'n gallu, neu os yna unrhyw marferion mae rhywun yn gallu gwneud, be fysa ti'n dweud yn atab i hwnna? Dwi'n meddwl, wel, beth tebyg nes i lle, nes i just, i ddechrau, o'n i'n meddwl am y pethau sa rhywun yn feddwl sy'n rhyfedd lle, a dweud, o na, dwi'n meddwl fel eto, na fod poich, di o lle, ond erbyn diwedd yn sgwennu fe lawr. A hyd oed os dyn nhw yn gefn dror am flwyddyn a bod rhywun yn dod i nabod ffurf newydd ym mhen tair blynedd, ella neith y syniad hwnnw, mynd i mewn i beth arall lle de, a darllan cyfrola, darllan unrhyw beth, a astudio, dim astudio, ond hyd yn oed mae'n gwrando pethau dwi'n gwybod bod Iestyn Tain yn neud gwers ar soneta lle efo tu newydd mis Medi, a just, dwi'n mynd i wrando ar hwnnw herwydd eitha, er bod fi yn fardd, dwi'n dysgu drwy'r adag, dwi'n rhoi, di sgwennu soned gall, a dwi'n edrych ymlaen at hynny lle, felly just dysgu drwy'r adag, sgwennu drwy'r adag, a ffydd yn ych eich hunan fyd, de, er bod y sîn yma i weld yn wbath, dwi'n gwybod bod pobl yn meddwl, bardd, dwi'n meddwl am fardd a dwi'n gweld ti hech, di croesi bethau fo cetsyn fel un. Dydyn ni ddim yn scary ac yn eistedd ganol mwg drwy'r adag yn yfad wisgi. Dyna di'r beth, oes, gnewch a gofynnwch am help, cysylltwch efo ni feirdd yn ei dwi. Dwi'n modd cael sgwrs efo pob, de, felly, ie, na, amdani. O, hwnna, chwip o anogaeth. Os oes ti gallu ategu hynna, dy fel? Os efo, allai fo, oedd hwnna, wych. Ie, yn iw, yr hyder yn chi'ch hunan sy'n bwysig yn te. Os nad ydych chi'n teimlo'r hyder yna, parhau estynwch allan i bobl fel y stamp sydd wastad yn hapus i dderbyn stwff, i farddas hefyd. Mae'r sefydliadau yma, erbyn nhw'n ymddangos yn sgeri, yn bobl, just pobl ydyn nhw, a maen nhw eisiau gweld y byd barddonol yn ffynnu ac yn tyfu. Felly, os ydych chi... mi oeddwn ni fy hun yn ofn cyhoeddi unrhyw beth nes bod fi'n troi yn 25. A mae hwnna'n iawn. Os ydych chi ddim yn teimlo fel bod chi'n barod eto i rannu stwff gyda'r byd, ond eto mae cymryd y cam cyntaf yna yn meddwl bod chi'n barod i wneud mwy. Mae cymryd y cam cyntaf yna'n gam enfawr, ond mae yna bobl yna fydd yn gallu helpu chi i gymryd ar hymwni. Dwi'n meddwl bod Dyfan a Caryl wedi dweud pethau pwysig yma. Mae werth trio, mae werth arbrofi. Fel Caryl dweud, mae werth sgwennu unrhyw beth a dal ati unrhyw beth sydd ar feddwl rhywun i roed o lawr ar bapur. A diolch yn fawr i Dyfan ac i Caryl am roed yr anogaeth yna a gobeithio'r her i unrhyw un sy'n gwrando. Cyn coen a'i ofyn, Dyfan, os yna rhywun yn gwrando eisiau cael gafael dy gyfrola di, sut fedra nhw brynu copïa? Wel, mae'n nghyfrol ysgrifau amser mynd ar gael i ragarchebu nawr ar gwastpeledr.com. Os chi'n rhagarchebu, chi hefyd yn cael llyfr llais am ddim, felly allwch chi rando arna i'n haraflu mlaen
am oriau. Fel rhan o'r ddeil. Ond mae'r gweddill wedi gwerthu mas yn amfforddus. Falle fyddai'n... Wel, mae yna gopi o golau sef y pamphlet cyntaf i gael yn yr archif ar, ar wefan Gwasg Pelydr. Felly, os chi'n mwyn darllen hwnna, mae'n fyna. Dwi'n meddwl bod fi'n gweld Caryl ar y sgrin wrth i yn mynd i Gwasg Pelydr yr eiliad yma, fydda i'n greu'r fath ar ddiwedd hwn. Caryl, sut feda'r pobl gael gafel ar hwn ydy'r llais tybed? Mae y gyfrol, hwn ydy'r llais tybed, mae ar wefan y stamp, mae yn eich siopa lleol. Yr ail ar graffiad ydy hwn, coelwch neu beidio, a mae dyn yn dod efo sticar rhestr fer bron mor ddel a fi. A ia, dwi'n hynod ffodus bod ti ar rhestr fer. Ond ia, yw chi ffrind? Da i llongyfach ti eto, Caryl, so llongyfach ar y da iawn. Fawr iawn, diolch yn fawr. Yna, yw chi'n rannu ffrindwch chi, a mo'n cael yr idan. A cysylltwch efo fi am sgwrs, ond dwi'n mwyn cofio beth sy'n un hyn erbyn o'n, so ti'n mynd allan i ddweud gwir. O'n i'n gofyn yn gynharach don, wrth Caryl a Dyfan, pwy fysa nhw'n argymall fatha i beirdd nhw, wel yn amlwg dwi'n mynd i argymall Dyfan a Caryl, dau fardd, fel ydych chi'n gweld, dau fardd a'i traed ar y ddeiar, de, ond dau fardd hefyd sef o Lleisiau sy'n mynnu grondawiad a sy'n deud pethau sy'n berthnasol i'n byd ni heddiw. Felly diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Diolch. Diolch i chi, Marged.